Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем этем пурнӑҫне илсе каякан чи анлӑ сарӑлнӑ амаксем шутланаҫҫӗ. Ҫулсеренех вӗсем 17 миллион ҫын ӗмӗрне кӗскетеҫҫӗ. Ҫакнашкал хӑрушӑ хыпарсене сахаллатма Пӗтӗм тӗнчери чӗре кунӗ те пулӑшать. Ӑна ҫулсеренех авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫак кун Чӑваш Енри чиркӳҫи айӗнчи артерине стенд лартас енӗпе пӗрремӗш хут операци ирттерчӗҫ. Ӑна мӗнлерех йӗркеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Сывлӑх сыхлавӗн асамҫисен операци сӗтелӗ ҫинче хальхинче 70 ҫулти Вячеслав Викторович. Утнӑ вӑхӑтра ури ыратнипе асапланнӑ вӑл. Тухтӑрсем унӑн чӗркуҫҫийӗнчи юн тымарӗнчи юн хытса ларнине палӑртнӑ. Малтанах операци тума тӑхтама ыйтнӑ. Ытларах хускалма, уҫӑлса ҫӳреме сӗннӗ. Икӗ ҫул иртсен Вячеслав асапланма тытӑннӑ. Ӑна пӗр пӳлӗмрен тепӗр пӳлӗме куҫма та йывӑр пулнӑ. 50 метр парӑнтарсан унӑн канма тивнӗ. Операци тумасан малашлӑхра чирлӗ урана касса таттармалла пулӗччӗ. Юн тымарӗ хупӑннипе стенд лартаҫҫӗ. Ку операцине пӗчӗк ҫеҫ каснӑ вырӑнтан иртет. Операцине Йошкар-Оларан килнӗ тухтӑр мастер-класс ирттерет. Шубин Алексей Юрьевич. Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ йышши операцисем ирттерме хӑнӑхаҫҫӗ. Хальхинче йӗркеленӗ медицина ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ пациентӑн ӳтне касмасӑрах ӑна сиплеме май пурри. Операци вӑхӑтӗнче чӗркуҫҫи пайне ҫеҫ туйми тунӑ. Ҫавӑнпа Вячеслав Викторович тухтӑрсемпе те, пирӗн ӗҫтешсемпе те ҫӑмӑллӑн калаҫма пултарчӗ. Ҫакнашкал ӑсталӑх лаҫҫисем шур халатлисен пӗлӗвне анлӑлатма, Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑхне сиплеме май паракан ҫӗнӗ меслетсене тупма май параҫҫӗ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.